Naimbag na orasyo patpatgen nagagayem kan kakabsat. Adumdungeg iti daytoy nga estasyon 97.7 FM AWR Lallo. May samanen ano pateg agundaway. Ngainted ni Apo Dios kada tayo tapno ituloy tayo nga adalen. Dagiti napateg nga sasauna. Dagitoy iso da ti awagak iti wenno makunkuna. San lang nga siyak no di pa ikat dagiti duma. Love letters of God to man. Dagiti napnuan iti ayat nga sursurat ni Apo Dios kada tayo nga anak na. Adalan tayo iti daytoy nga panagadal iso ti kari ni Apo Isus ako na umayak to manen. Alain nyo dagiti Bibliayo agukag kayo ngem no bilang ta nabanayat ti panagukrad nasaysayat no ilistayo dagiti teksto nga inakbasaen ket inton no adda nananay a tiyempoyo adalen yun to anapasnek nabuyogan iti panagkararag tapno iti kasta dawaten nyo ken ni Apo Dios nga babaen ti Espiritu Santo maloktan dagiti panpanunot ken puspuso yo ket maamuan nyo ti pagayatan ni Apo Dios agkararag tayo. Amami nga nasantuan anyan Apo nga naging pagkakada kami nga anak mo. Agsipod ta inikkan na kami kadagiti sursurat nga pakabasaan kadagiti pagayatam ken pakaamuan kadagiti napintas nga planom nga agpaay kada kami. Idalan na kam nga rod itay iting kampanagadal. Bendisyonam sagtunggal maysa adumdumngay. Ket sapay tamay tag-ay ni Apumi nga Jesus iting kampanagadal ket babaen iti ited mo asirib ken panakaawat maawatan mi ket awaten mi digito nga pagayatam ket awaten mi met ni Apo Jesus akas personal a mannugbot mi ket inton umay manen nakasagana kami to asumabot ken kuana ket makipagtaeng kami to ken kuana iti agnanayon dagitoy iti napateg-unay nga dawaten mi iti kaikarian ti napateg ken man nakabalin annagan ni Apuming Jesus. Amen. Ni Apo Isus idadda ditoy rabaw ti daga sakbay nga imuli ijay ngato ijay langit nangaramid iti maysa akari. Ako na saan kumang agpulkok dagiti pusoyo. Mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kanyak. Iti sabali nga panao, mamati kayo iti ama, mamati kayo met iti anak. Ijay balay ni amak kunana adda adu apagyanan. No saan kumaakasta kinunak kumakada kayo ket inak ket isaganaan kayo ti pagyanan. Tano inak ket isaganaan kayo ti pagyanan, sana imbaga ti karina. Kunana umayak tumanen. Ket ikuyog kayto kanyak metlaeng. Tapno sa dino ti ayan ko adda kayo met kuma. Daytoy ti kari ni Apo Isus. Pakasarakan. 1:14 aging ganat 3. Umayak tumanen. Ado dagiti agkon ko na nga nangeg ko dayta idi ubinga kita talakaya kon. Dandaniak pay matayen. Katawamot langan ni Apo Isus. Laglagipen tayo patpatge kadumdumngeg nga ni Apo Jesus dayjay panunot tayo nalimitaran launay ket ti panunot ni Apo awan ti pagpatinggaan na kayat nangasawen nga ababalaeng dayjay panagpanunot tayo akikid dayjay panagpanunot tayo dayjay panangipagarok tayo nga nabayag unay nabiit lang ken ni Apo Dios. Wen, dayjay ti maysa nga gapo. Maysapay no malagipyo dayjay kunana nga tapno amin amamati ken kuana saan amapukaw. Adupay dagiti saan ang napakamuan. Isot gapo nang adda dagiti radio, adda dagiti telebisyon, ket itatta adda ti dagitoy technology ako na, dati online.
mo no dahiti pa nagsasaok dito'y ita. Uray no lugak ti paka-broadcastan na daytoy. No adda kada kayo kadagiti amuna ijay Africa, ijay Australia, ijay Europe, ijay dumaduma pa sa tilubong, South America, kan iti intero nga America, Canada, manggagda daytoy. Manggagda. Iti broadcast ko ditoy iti kada Domingo ti bigat at dadag dingdingeg nga taga Middle East, at data taga Africa, at data taga Europa. Naduma-duma nga pasit tilubong. Isod ka po na nga dimteng tayon iti tiyempo nga bumaskas la bumasbasit tilubong agsipod ta idiun unana dayjay may broadcast iti lugar tayo dito'y Cagayan ket haan nga maamuan tinaduma-duma nga lugar idi ngamitan maamuan iti intero nga lubungan iso nga kaslabing masit ti lubungan. Ket dayta iti maysa nga bendisyon nga inted ni Apo Dios iti pan nakaaramat iti makunkuna nga teknolohiya wenno technology. Ala dayta ti may bagak may papan iti kunkuna digiti tao nga awan mudlanganan isud gapo na nga sigun iti survey adda digitay kanyak dayjay survey ti may papan iti naduma-duma nga kita ti relihiyon dito'y daga. Ngamhan ko nga ipakita dayjay agsipod ta awan ti tiyempo tayo ngam ti puntos iso daytoy idi ununana nga damdamo nga may kaskasaba ti yaay ni Apo Isus wenno pa nagsublina dito'y rabaw ti daga akas in karina ado dagiti mamati. Ngam agsipod ta impagarup da nga nabayag ado dagiti limamiis iti pamati da ket itansandan nga patsyen. Ngam daytoy iti bagak nga tantandaanan nyo. No ti sao ti tao ket masaaw wenno saan matuloy ti sao ni Apo Hesus awan ti expiration date na. Deta dilaglagiman nyo. Awan ti expiration date na. Ket matungpal nga matungpal. At dadamot giti agkungkuna nga adad tuyan ni Apo Hesus kunada. Nga maibagak kada kayo patpatgagadumdumngag nga ijay Matthew isurat yu dayta Matthew 24:23 nga agpababa. Ibaga na ijay no adda agkuna kada kayo adda ditoy saan niyo apatsyen. Apay agsipod ta danto digiti rumwar nga sana pudno amamadto sana pudno manursuro ket allilawon danto digiti adu. Makita yo? Ken may sapay, iso daytoy. Inton umay ni Apo Isus, saan to nga sagiden ti saka na ti rabaw ti daga. Importante nga tandaan nyo daytoy. Haan to, agsipot ta kuna na ijay umuna at Thessalonica 4:16 ken 17. Kuna na ijay nga aggapunto sa dilangit, nga may ditoy, ket dagiti natay ken Kristo bumangon danto nga umuna. Ket datayo asibibiyag, maikuyog tayto ang maitayab, sumurot, maikuyog kadakwada, sumabot iti Apo, iti tangatang. Iso nga ni Apo inton umay, agyan tula, agingganan tula, iti tangatang, ket maitayab tumet, nga sumurot, ag tumayab to, digiti maisalakan. Sabten ti Apo iti tangatang. Ket inton no nasabad dan ti Apo iti tangatang, agsubli ti Apo iti nga to, iti langit. Adalin tayo to dahi talong nga langit, kadagiti sumarunong nga panagadal tayo. Ket, agyan, makipagyan danto ijay ti 1,000 atawen. Dayta, adda 1,000 atawen, ibagbaga tinasantuan nga surat. Masarakan dayta iti libro ni Juan, iti insurat na nga libro ti Apokalipsis, wano Revelation. Iti pakasarakan iti dayta nga tema, 1,000 atawen, wano 1,000 years. Alright. Sapay kumatan nalawag dayta. Okay, ket itata mapantayo ditoy pagilasinan wenno dagijay mapasamak wenno sinyal nga ni Apo Isus umay tumanen. Malagi piyo idi agpangato ni Apo Isus. Iti aramid 1:9 aging ganat 11. Idi nga agpangpangato ni Apo Isus nga kasta tangtangaden dagiti
tattao, dagiti disipulos, aging gana nga saan da nga nakitan. Ket adda dua a lalaki a nagkawas iti puraw, may pagarup nga dagitoy ket anghel. Anghel dagitoy kunana, lalaki at taga Galilea, apay dito kitain nyo kunana. Daytoy Jesus a nakita yo, akit kitain nyo a naipangato, isumot laeng agsublinto iti kasta nga pamayan. Kaya't nangasawen, no nakita dagiti tattao ni Apo Jesus, idi nagpalangit, makitan tumet inton umay. Makitan tumet. At dadto ni Kristo kunada, at dadjilitan kunada kat di mo't makita. Ket nakita, idi at dadyo tirabaw ti daga. Nasagid da, naprusan da, nakakadwa da nga nangan, ket apay kunada, at dadyo ti kunada kat di mo't makita. Oh, dayjay ket paset dayjay karina ni Apo Dios kunana, I am with you always, even unto the end of the age. At da kada tayo agsipod ta omnipresent, at da iti amin ngayan. Ken saan a makita. Ngem sabali dayjay, iti dayjay kunan ni Apo Isus nga yaay na a personal. Personal a nakita nga nagpangato, personal tumet a makita nga agpababa wenno umay. Ket tandaanan nyo, tisa ka na saan nanto asagiden tirabaw ti daga. Haan. Agsipod ta dagiti na may salakan sumabat danto iti tangatang. May sapay. Ono sabali pay nga rason iti nakasano ti ay ni Apo Isus. Audible. Mangeg. Agsipod ta ijay umuna Korinto 15:53 aging ganat 58 ibagana ijay nga agonin to ti trompeta. Ket dagiti natay ken Kristo bumangon dantong umuna kayat nga saon agungar da. Bumangon data niya ti rami nakaidda data tayo ije tanem. Narunot na pa'y ket din nagbalinda nga dapo. Ta kunan ni Ezekiel, propeta Ezekiel ijay 18 versikulo 4 nga Ecclesiastes 12 versikulo 7. Numatay ti tao daytoy bagi agsubli ijay tapok a nakaalaan na. Ngem dayjay espiritu wenno anges agsubli ken ni Apo Dios. Dayjay anges ti agsubli. Haan nga dayjay kararwa. Ta ti kararwa daytoy agsasao nga mangmangigyo iso daytoy ti kararwa. Adalen tayo to dayta iti naununeg nga pamayan. Kadagiti masakbayan. No addan to pay gundaway tayo. Palubos ti Apo. Alright. Ket ti puntos nga ibagbaga kita tay umuna. Makita inton umay agsipud ta nakita da idi. Dayjay manner, dayjay wagas ti panagpangato na nakita da nga nagpangato. Ket makitan tumetlaeng nga umay. Ngem may kadwa ti dagiti saksaka na saan nanto asagiden ti daga hantong agdiso ditoy rabaw ti daga. Agsipud ta sigon ken ni Pablo ijay Tesalonica ken Corinto nya ti kunana. Dagiti natay ken Kristo bumangon danto nga muna agungar danto nga muna. Dagijay natay anamati. Dagijay imawat ken ni Apo Isus kabayatan na si bibiyag da agungar danto nga muna. At danto mo't panagungar dagijay sana namati ken ni Apo Isus. Kalpasan ti 1,000 atawen. Adalon tayon to dayta. Iti naununeg nga panakaadal na. Iso nga napintas nga tandaanan nyo ditoy. Ag-take note kayo. Ket no daddo makada kayo nga dumdumngeg ket amuyo dagitoyen nasayat nga ripaswen tayo. Tinangnang ro ng aramiden nyo na amuyo dagitoyen i-share yo dahito nga broadcast kadagiti gagayemyo karubayo tapno iti kasta maamuan damet ti naamuan nyo. Alright? Dayjay ti maysa nga kiddaw ko. Okay. Visible, makita. Hanto nga agdiso dito rabaw ti daga. Ken anya pay audible, mangeg. Mangeg to. Agsipod ta kunana ijay Korinto, taagunin to ti trompeta. Agunin to ti trompeta. Ammom dayta trompeta no, manong anghel ti adda ijay langit. Ijay Apocalypse kunana 10,000 times 10,000 and thousands of thousands. Aga asim mabilang mo dayta, thousands of thousands. And 10,000 times 10,000 nagado. At
at dati nakasarsarita kidi nga ipapilit na nga dito ni Apo Isusen. Kaya kunakit, umumpay mo ti naguni nga trompeta. Kunat. Di pa mo nakita. Kaya kuna ti Biblia nga mangagto. Takas itikimat kuna na ijay matyo. Nga aggapo ti daya nga agpalaod. Makita tayo ti kimat haan. Aman makita ta sumilap. Kastanto ti ay ti Apo. Nasilap tumot, naranyag. Ken san lang nga naranyag, nariwawa. Kuna na ni San Pablo, ije muna Korinto 15:53 hinggan 58, buyogen ti ariwawa, titimag ti arkanhel, ken ti trompeta ti Dios. Agasum dayta nga ariwawa, naranyag. Ket kinapudno na ije Apokalipsis 6 sa dayjan no Jack Mariro 6 versikulo 18. Kuna na ijay nga dagiti arari, dagiti kokoronel, dagiti babaknang, tumaray danto ka dagiti banbantay, ket kunada batbato banbantay agtupak kayo kada kami, ket ilemeng da kami iti dayjay nga umay. Apay? Agsipod ta, handa nga inawat ni Apo Jesus, akas manubot da. Savior. Handa nga inawat. At dati nagsaludsud kanya kidi nga agad-adal kami kat. Apay karod nga nagado mga nasisirib kat handa nga patyen ni Apo Jesus. Kunada, handa nga patyen ni Apo Dios. Dayjay ti sungbat na. Inton umay ni Apo Jesus, dagiti babaknang, kunana hamon nga aming nga baknang, ngem adunto ti babaknang. Dagiti kokoronel, dagiti arari, kunana ijay. Ado, nga tattao, agtry danto ka dagiti banbantay, agsipud ta dayjay to inton no umay ni Apo Jesus. Ket nakaranranyag, nakarariwawa, ay ket no haan ka na nga nakasagana, mabuting kanto Ngem no nakasagana ka, paspasungadam to dayta kabsat ken gayem. Paspasungadam to dayti nga aldaw. Ket dagiti nakasagana kunadan to, adtoy ti Dios ngay oray mi, agragsak kami iti panangisalakan na. Ngem dagiti hanga nakasagana, ijay to ti aramidan da. Mapandag lemeng ka dagiti rukrokib dagiti banbantay, rukrokib dagiti batbato, ket mabuting danto. Agsipod ta tiyay ni Apo Isos, ije English ko na glorious, nadayag, agsipod ta, agasum dayta ko na kaslakimat, ket ije kimat ko na may salay nga kimat dayjay, ket dagiti anghel ken nadayag dagitoy, ket sa trompeta dapay, nariwawa, gasem, isut gapo na nga kasjay ti mapasamak. Apay nga umay ni Apo Isus, tapno umay na alaen dagiti nakasagana. Iso nga ti masapul nga rabiden tayo, masapul iti panagsagsagana. Tati umay na alaen dagiti ito nakasagana. Ket no di tayo nakasagana patpatgi kadumdungeg, ay ket saan tayo to nga may surot. Iso masapul ti panagsagsagana. Alright. Isog gapo na nga tandaanan tayo dagitoy. Inton umay ni Kristo, anyan to ti aramiden na kadagiti sa santo amat maturog. Pagungar na dagiti natay analinteg. Umuna Tesalonica 4 versikulo 16. Anya pa iti aramiden na. Kunana ditoy kalpasan na, may itayab nanto ije 17. May tayab da may surot kadagiti napagungar. Dagijay si bibiyag, kadwada dagiti napagungar, nga namati, may tayab dantong agkukuyog, as sumabat iti Apo. Wen, kasdi iti maaramid. Kasanon to kaditi pan nakagunguna dagiti nalinteg, inton may kadwa ya ni Kristo. Kasdi iti kunana iti Hebreo 9, versikulo 28. Kastamet kunana ditoy. Idinto anay daton iti naminsan, tapno awitin na dagiti basbasol ti adu iti may kadwa, agparangto saan agapo iti basol, no diket maipaay iti pannakaisalakan dagiti agururay kenkuana. Dagiti bagagtatay nga agururay. Isa kung masapol ti panagururay. Hebreo 9 versikulo 28. Okay. Dayta ti sao ni Apo Dios babaen iti Karina.
Okay, anya pa iti adu ti mabalin tayo nga basayan. Iso na laeng ta ababa ti tiyempo tayo iti dayti nga panagadal. Ngem no adda salud sudyo ket ag-comment kayo dita baba ket wennohan amonyo no anya ti telepono ni Pastor Eda agsaludsod kayo ken kuana tasong batan na dagiti salsaludsod yo. Ket no kaya timot nga datao ti sumungbat ti saludsod yo mabalin mo lata. Iso na lang ata usaran nyo daytoy Facebook. Wano ti Facebook ti AWR 97.7 Lalo. Alright. Sapay kumata nalawag dayta. Taado ti palawag ti nasanton nga surat. Iso na lang ta ti panagadal tayo agsipud ta limited na ababalaeng ti tiyempo tayo. Dagito ikat kwa. No agadal tayo ti rinabiing panagadal ket may sanga oras ko mga sermon daytoy. Ngem no daytay Bible study nga 1-to-1 uray 2 nga oras. Uray 2 nga oras tapno iti kasta ket mapadanom ket maadal nga nalaing ken masaludsod yumot dagiti kayat yung masaludsoden. Kasjay. Iso nga laglagi pa nyo dayta adupay dagiti mabalin a basahen nga magsipud ta na kedngan ti tiyempo tayo nalimitaran. Iso nga basit lang dagiti mabasa tayo. Ngem uray no basit pagarupek ken patsek nga nalawag ti pannakai bagana dayjay. Pannakai lawlawag na. May papan iti yuuli na nakita agpababa makitan tumutlaeng ket naranyag mangeg agsibut tabuyogen ti ariwawa ti timek ti arkanghel ken saan lang nga dayta. Ti may santo nga nakabutbuteng no di ka nakasagana kabsat. Iso daytoy. Dagiti Kamposanto ita. Agbetak danto ko rumor dagiti tattao nga gungar. Aken no adda kadjay ti balay ti kasparigan ti asedig ti balay mo ket Kamposanto. Ket makinam to dayta. Aket no hammo dagiti nga kinapud no. Magbuting kanto. Ket DJ buting mo tinto la pagtartarayamon itattanto pay ket di mo pay makita DJ kung kunadang alalya, patsyen tayo mo ti alalya. Addag pay sungal alalya, tadagita ti trabaho ni Satanas. Ngem masapol, nga no ammo tayo ti sao ni Apo Diyos, patsyen tayo nga alalya, ngem hantay nga kabuteng. Apay, agsipod ta, kukwa na tayo ni Apo Diyos, ket kadwa tayo ni Apo Jesus. Ket ammo tayo, no kadwam ni Apo Jesus, ammom, nga ti alalya, ahente ni Satanas, ket hanggang nga mabuting tanabilbilig ni Apo Jesus. Tani Apo Jesus idinatay ijay bantay Kalbaryo, ijay cross. Ti pa nang ipagarup ni Satanas ket naabaken. Tanatay, ngem idinagungaren. Dayjay ammuna nga nagbalegi ni Apo Jesus. Iti panggep na nga imay nangisalakan iti tao. Tapno ti tao saan amatay nga may kanunong ken ni Satanas inton no pannakagunguna dagiti tattao ken panangawat dagiti saan nga imawat ken ni Apo Hesus panangawat da iti dusa tamadusan to dagiti saan nga imawat ken ni Apo Hesus. Apay kayat nga saon DJ haan nga imawat ken ni Apo Hesus no saan mo nga inawat ni Apo Hesus kayat nga saon saan mo nga supapakan ti ayat ni Apo ken ka. Tati misyon ni Apo Diyos iso ti pannakaisalakan ti tao. Dayjay na ibatay iti ayat. Naibatay ti ayat. Laglagipon tayo nga dayjay yaay ni Apo Jesus nga natay nagdanunan nga ayat. Naindaklan nga ayat. Saan nga mabalin nga matukod nga ayat. Haan nga mailawlawag. Agasin nyo datayo kumatimatay. Tadatayo tinagbasol. Ngem imbaon ni Apo Diyos ti bugbugtong anak na. Ket ti anak na imay nga nagdisnudo, nagbalin a tao. Ijay Juan 1:14 kunana, nagbalin alasag. Apay, kayat na nga sawen adda kasasaad na asaan alasag. Anya day nga kasasaad na Dios ni Apo Hesus. Agsipud ta Dios met ti Ama. Ngem imay tapno iti kasta
maisalakan tayo, masalbar tayo, mailapsot tayo, manipod iti dusa nga agnanayon apatay. Dayjay ti panggep ni Apo Isus. Isut gapo na patpatgek nga dumdungeg nga laglagipon tayo wenno dayjay tagikwaan tayo, ipateg tayo dagitoy na imbag nga damdamag. Dagiti makunkuna nga iti English timeless truth. Dagitoy nga kinapudno saan amaluma no kuma narabrabaw nga panagsasarita. Haan nga dumaan dagitoy nga kinapudno. Awan iti dagitoy nga kinapudno ket hustoda iti amin a panawen. Awan ti naikadeng nga panawen nga kinahusto na laeng. Awan no diket manipod iti panganay aging gana iti yaay ti Apo dagitoy nga kinapudno ket mapapati. Agsipod ta inadal tayo iti napalabas sao ni Apo Dios dagitoy ket ti sao ni Apo Dios agtaginayon. Amen? Wen agtaginayon. Dahil tati laglagipan tayo. Okay. Anya pa iti kunana ditoy. Ito'y 2 Tesalonica 1:7-8. Kasto iti mabasa. Da kayo ang maparparigat, aginana kayo ang mairaman kada kami. Inton may parangarang ni Apo Jesus, nga aggapo sa dilangit agraman kadagiti anghel na. Kadagiti anghel na. Ado ti anghel ni Apo Jesus. Ado. Hana mabilang. Kahit puna na dito'y may pangarang nga aggapo sa dilangit agraman kadagiti anghel na. Kadagiti darang ti apoy. Agasem, umay agraman kadagiti anghel na ket umayda anya ti awit da. Anya ti adda kadakwada. Umayda iti darang ti apoy. Abalsen na dagiti saan amangamu iti Dios. Isu nga nakamamak no saan tayo nga amwen ni Apo Dios. Ado dagiti tattao nga pungkunada. May sa ti Dios nga pagkarkararagan tayo. Nga maging gana ladjay. Handa nga sukimaten ti nasanto na surat. Saan da nga basaen ti love letter ni Apo kadakwada. Tapno maamwanda ti pagayatan ti Apo. Kunana ditoy, ken di agtulnog iti ebanghelyo ni Apo tayo Jesus. Dagijay saan nga agtulnog ti ebanghelyo. Dagijay ito ti mapuuran. Dagijay ti mapuuran. Isu nga laglagipan tayo dayta. Nagpardas ti oras tayo, kitag ti oras tayo ket awan manen. Ala, ituloy tayo to dayto nga adalen. Into no maminsan, sapay kumata, ibingayo daytoy kadagiti gayemyo, ket saan yung aliwliwayan ti dungeg iti daytoy nga broadcast. Malaksid no mauma kayo iti daytoy nga rupa, alaket narigat mat mapilitin kayo. Ngam sapay kumata, saan kayo nga mauma, no pay no nalaad kenano mo daytoy gayem ken kapsatyo, daytoy iyeg ko kada kayo nga damag. Saan ko nga sao daytoy? Sao ang naggapuken ni Apo Dios. Ket ited na kada kayo babaen iti numutoy biyang pannakaaramat daytoy nanumo agayem ken kapsatyo. Agyaman ak iti AWR Lallo 97.7 tamadakamat damet tino mo to'y biyang. Ket agyaman ak unay, thank you Pastor John, Rowell, Eda, iti daytoy nga gundaway, ken agyaman ak kada kayo patpatgek adumdumngeg, gagayem ken kakabsat ko ida kalugarak dita Cagayan, ken kadagiti dumapay asaan at taga Cagayan, kablaawan kayo amin itinagan ni Apo Isus. Ket ni Apo Isus, tarigagayan na, ngayon ton umay manen, nakasagana tayo to amin. Tadidya ko na itatay ket tigapunang umay na alain, dagijay nakasagana, dagijay agur-uray ken kuana, ket sapay ko tamay sa tayon to, uno mairaman tayon to, iti dayta nga grupo, iti dayta nga bunggoy, nga sumabet iti Apo. Agyaman ak unay, ti anos yung nagdengeg, gayem ken kapsadyo, David Madrid, mangibat-bati tinaimbag nga oras yo amin as sangapada.